Nō Ngāti Porou me Tapuika a Nehe Milner Skudder, ā, kātahi te tau whakamīharo mōna me āna mahi whutupōro ko tēnei. Me te aha nā te pai o tana tākaro whutupōro i tēnei tau kua whai wāhi ia ki te whiringa whakamutunga mō te tohu Kaitākaro ITM Cup o te tau. E whātoro ana ki te kōtihi o te maunga. Definitely wasn't in, in my sights at the beginning of the season, so yeah, it's a massive honour. Patua ana a Nehe Milner Skudder e te rongopai, mōna i eke panuku ki te rārangi tautapa ingoa mō te kaitākaro ipu ITM o te tau ki ngā tohu kairangi a te Uepu Whutupōro o te motu. Hei ko tāna, inā rā te hari kia tohua ki te whiringa toa. It's just to be nominated alongside Shane Christie and Seth Tamanivalu who are, oh, they've had massive seasons, so yeah, just to be classed alongside with them is, is a huge, huge honour and achievement. Ko ia tonu rā te whakaihuwaka o te rārangi pae muri o Manawatū i tēnei tau, he tere tonu a Milner Skudder ki te tuku i te korōria ki ana hoa. The whole team's performance was massive this year and just to be able to put, put a few performances together out, this year was massive and yeah, it was an awesome season for the Turbos, so we, we're all pretty rapt. Ā, ahakoa kei te kapa āwhiowhio ia e whakangungu ana i a nei, e mōhio mārika ana tēnei Nāti ki te kai a te rangatira. Be a toss up between boil up and, and hāngi bro, yeah, probably, yeah, they're probably sitting even at the moment. He whakamoemiti ki tangata kē atu, inā rā te hiahia nui kia pēnā ki tēnei hautupua nei. Ooh, probably Uncle Bob bro, he's, he's got a pretty laxed out and chilled lifestyle, so yeah, nah, day in the life of, of Uncle Bob will be pretty, pretty mean. Tērā, tērā, nā te taiea a tōna kaiako pono o mua, kua tautapatia ki te rārangi mō te tohu whakamahara ki a Kelvin Tremain, arā te kaitākaro whutupōro o te tau. He's had a massive season, old Nugget, he'll probably have to be the form, form halfback going around at the moment, so yeah, nah, wish him all the best for the, for the awards on Thursday night. Nā whai anō rā te urupounamu nui kia tākaro Ōpango ai rāua a tērā tau. It's a bit, bit way off, off in my sights just now bro, but yeah, I guess anything could happen. He tata a runga, he roa a raro. Rānira Harrison, Te Karere.